Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Salawat enrengnge topa pappassalama lempu ripatarakka lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engka ripancaji akkacoereng ri seseta. Rigo engkana pada engkaki mamminasaiwi duae laleng asalamakeng, iyanaritu asalamakengnge ri lino makkutopa asalamakengnge ri ahera, insyaallah. Sining umma selleng malebbikku engkae hadir. Pernah terjadi sebuah peristiwa, ada seorang raja, dia undang orang-orang pintar yang ada di wilayah kerajaannya. Kepada orang-orang pintar ini, orang-orang terpelajar ini, sang raja hanya mengajukan satu pertanyaan. Makkeda pakkutanana arungnge, napodang manengngi ro to accae. Apa itu manusia? Aga riaseng rupa tau? Makkeda to accae, tabe, Pong. Ketika kami dituntut untuk menerangkan apa itu manusia, maka waktu yang sedikit itu tidak cukup. Raja itu mengatakan, "Berapa waktu yang kalian inginkan?" Orang-orang cerdas ini kemudian sepakat, "Berikan kami waktu 5 tahun." 5 tahun. Maka sang raja pun menyetujui, "Okelah, 5 tahun ke depan kita kumpul di sini." Genna 5 taung, umma selleng malebbikku engkae hadir, iyaro denre okina ro to accae ketika menerangkan tentang manusia, makkarung-karungeng iyaro pari unta, mappulo-pulo unta teke itama ilaleng salassae, masuk ke dalam istana. Makkeda rajae, "Wae, ule moga je baca maneng itu, nacappu umurukku namatoana je." Ai, anui, kurangi, press lagi. Maka mereka minta waktu 2 tahun. Di-press lagi. Ternyata nadapi 2 taung, umma selleng malebbikku engkae hadir, mereka datang dengan beberapa unta yang mengangkut berkarung-karung beras, anu, berkarung-karung kertas yang menerangkan tentang manusia. Makkeda rajae, "Weh, kasi'na, de'na je laulle bacai. Matoa ladde' nae. Macawe' ni je umurukku e. Mega ladde'i. De'ga gaga mulle tu ri sesemu tarangkangengnga dua tellu naloroseng ada." Engkana mabbici okko arungnge makkeda, "Tabe, Pong. Okkoro wirinna kampongnge engka siddi tau tomatoa, tomatoa sulessana. Dikenal sebagai orang bijak." Makkedai arungnge, "Obbireng ahero." Maka dipanggil, umma selleng malebbikku engkae hadir. Makkedai arungnge, "Tabe, bara weddingngi taurai rasa penasaranku. Saya ingin mendengarkan dari mulut Anda apa itu manusia." We, ibici, umma selleng malebbikku engkae hadir. Ternyata purana ibici, we, mecawa-cawa cabbiru'i lapong arung, na de'na metta ri wettuanna ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyaro persoalan, melo le rissa makkeda aga nabbicikeng, masijattai mati arungnge. Maka ini menjadi sebuah perbincangan hangat, makkeda aga jero podangngi. Engkana tello malai sara nakkutanangngi ko denre ri sesena iye, to orang tua bijak e, to sulessana e. Makkeda aga memeng tapodangngi arungnge wettunna natanaiki makkeda aga yaseng rupa tau. Makkedai ubici ni ha. Makkedai manusia adalah lahir dari masalah, hidup penuh masalah, dan mati dalam keadaan bermasalah. Ini ro bawang. Jadi, iya metto tu idi rupa tau, umma selleng malebbikku engkae hadir, de' memetto nawedding to makkeda berpisah, siassarangengngi itellae masalah. Karena memang pada hakikatnya kita lahir dari masalah. Tacobani gare, tapikkiriki ri lalenna akorangnge. Wettunna melo ibinru aserro ancajingetta. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika'e, "E malaika, meloka pancaji ri lebo'na lino khalifah." Tappa mappebali malaika'e makkeda, "Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima." Puang, magi je nengka meloki pancaji rupa tau ri lebo'na lino? Iya engkae tori sipubalimi, tori massasaimi, bahkan sipaccolo darah. Jaji nappaki melo iwinru asero ancajingetta, keberatanni malaika'e masselleng malebbikku engka hadir. Kan masalah. Apalagi wettunna isuroni malaika'e lolokko lino, mellauwi tanana lino melo iwinru mancaji Adam, dunia seolah-olah enggan untuk memberikan tanahnya. Makanya dramatis sekali waktu kita, nenek kita Adam itu melo iwinru asero ancajingenna. Makanya iyaro betul-betul lahir dari masalah. Tuoki ri lebo'na lino masselleng malebbikku engka hadir dalam keadaan bermasalah. De' nengka taleppe pole ri masalae. Mappammula tattimpa'na pajjarengnge, tabbukkana matae, lettuki matinro ri tengnga bennie, tette'i to ringka masalah. Matinroki lagi na mega nyamuk, masalah. Makanya masselleng malebbikku engka hadir, jangan ki pernah berangan-angan bahwa hidup ini yang kita jalani tanpa masalah. Selalu ada masalah. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi'na, "Ahasiban nasu ayutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ala muaseng itu mennang, narekko muasenni alemu tau mateppe, na de'na riujiki. Ai mateppe'na iya ku Puang Allah Ta'ala passumpajanna, megani baca korakku. Ai de'na naujika Puang Allah Ta'ala, de'na namega masalahku. Iyaro masselleng malebbikku engka hadir atuo-tuongengnge ri lino, pada laona siddi pong aju. Akkalebaraki ko pong ajue, pena'i matanre cokkongenna pong ajue, pena mega to anging kennai. Makkutoro idi rupa tauwe, pena'i riaseng matanre teppe'e, pena mega to paccoba kennaki. Nasaba magai, iya atuo-tuongengnge masselleng malebbikku engka hadir pada lolona sikola. Pada ko to massikola. Na iyaro ko to massikola, engka wettu to magguru, engka to wettu to riuji. Tentu ko la yujiki masselleng malebbikku engka hadir, de na mungkin pada-pada soalna, pada-pada ujianna narekko anak SD sibawa anak mahasiswa. Pasti pena'i matanre sikolae, pena'i marejjing ujiangnge. Makanya ko engka tau yuji ko Puang Allah Ta'ala, iya matoro ujianna iwenni, uleppe mala yuji, iya matoro pemeng ujianna, berarti itu artinya dia tidak lulus. Dia ninri kelas. Tapi akko engka tau ri lalenna atuo-tuongenna, pena'i tattamba umuru'na, pena tattamba ujianna, pena lebbi matana ujianna, maka itu namanya hidupnya berdinamika. Inaro nassabari masselleng malebbikku engka hadir, aja na umuru'e bawa tattamba, watakkale tattamba maloppo, nekia umur yang bertambah, fisik yang bertambah besar, itu harus dibarengi dengan pena itattamba umuru'e, pena ipaddibola toi ri leleta, itellae asagenangeng ininnawa. Asagenangeng ati. Nasaba upanna-upanna tattamba umuru'e na pena macipi atie, tori masessa akkalinongnge masselleng malebbikku engka hadir. Kenro je monro nyamengnge. Naiya nyamengnge okkomi asagenangenna atie. Okko tori macipi pappeneddingnge, tori maranaka pappeneddingnge, amo ibolai maneng sininna pappenyamengnge masselleng malebbikku engka hadir. Amo ibolai maneng sininna pappenyamengnge, tette tokki tori masussa. Makanya bertambah umur, pena tori iparessai ero atie. Akko engka masalah kennaki, aja jolo tassappa lo saliweng, ai pole kega sinengka makkue. Aleta jolo itakkajenneki. Aleta jolo itakkajenneki. Apakah hati kita lapang untuk menerima masalah itu? ketika datang menimpa kita? Apakah hati kita lapang untuk menerima cobaan itu ketika itu datang menimpa kita? Nasaba magai, pura engka memetto jaminanna Puang Allah Ta'ala ri seseta. Makkedai, iyaro Puang Allah Ta'ala de naujiwi atanna, sangadinna iyami gangka nulle bawa, umma selleng malebbiku engka hadir. Jekko engka ujian kennaki tangga mataneng-taneng, de tappateddeki atitta. Makkedae, naengkami Puang Allah Ta'ala ulle bawa iye ujiangnge, nassabari nujika. Makanya umma selleng malebbiku engka hadir, bagaimana dalam menyikapi hidup? Dalam menyikapi hidup, engka laloi sitinaja turi paddibola asabbarakengnge ri seseta. As-sabru fil iman bimanzilatir ra'si fil jasad. Nasaba iyatu asabbarakengnge ri sesena teppe'e, padai lolona onrona ulue ri sesena watakkalewe. Wa iza zahabar ra'su zahabal jasad. Narekko uppanna masolangi ulue, masolang toi watakkalewe. Fakazalika zahabas sabru zahabal iman. Narekko masolangi teppe'e, makkutoniro akkalibarakenna, uppanna namasolang asabbarakengnge, masolang toi teppe'e. Makanya itellai teppe, siengkapi asabbarakengnge. De nayukkuru teppe'na tassiddi tau, narekko de'na irita pekkogi mulai itellai ujian, pekkogi mulai paccobana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, umma selleng malebbiku. Pangulutta Nabi Ayub, 13 taung malasa. De nengka naddereke pangulutta Nabi Ayub makkeda, "E Puang, padisingika." Wettunna 5 taung makkedami, napodangi makkeda benena Ayub, "Asa je nabiki?" Makkeda, "Iya." Iyatu nabi ko mangelo ko Puangnge, iterima parelodonna. Made tamellawi ko Puangnge makkedae, "Pappesauni iya lasae." Makkeda pangulutta Nabi Ayub, napodangi benena jolo, "Siattokki je napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala." Keda benena, "50 ki taung." Nakkeda, "We, masiri laddeka ku puakku. 50 ki taung napanyameng-nyameng, nappaki 5 taung napitai sessa, melo na maddereke. Mega mopi pappenyamenna puakku ri aleta daripada sininna paccobana." Makanya pangulutta Nabi Ayub, yuji nasaba lasa, umma selleng malebbiku engka hadir, tori sukkuru'mi. Ulakeng manenni alena, tori massikkiri'mi. Iya mana detto je naddereke mallaporo'mi. Ulakeng mani lillana, nainappa mallaporo, makkeda, "E Puang, pekko na je? Iya apa melo pake tori massikkiri e? Okko iya nananre ula e, aga nalo pake massikkiri, Puang? Puang, malasai hatammu." De nakkeda pajjappaka, mallaporo, makkeda malasai hatammu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, nono, engkani rohi Ayub. Pura upaggangkani, lauwitani maga tedde'na teppe'na. Nono, urai Jibril. Alengngi kareba." Maka turunlah malaikat Jibril, nabici pangulutta Nabi Ayub, makkeda, "Ayub, lettu'ni ujiammu. Okko meloko sau polekko ri lasamu, engka tuhe salo ri sewali bola, laono modio koro." Lawi pangulutta Nabi Ayub dio, we, menre'i mapaccing maneng alalena, umma selleng malebbiku. Jaji, aga bettuanna, temmakkeda bajjittu tomatoatta aja mumu mangingngi sabbara. Nasaba magai, okko nadapi mettoni wettunna, umma selleng malebbiku engka hadir, maka Allah akan berikan kepada kita keajaiban. Rikki keajaiban Puang Allah Ta'ala. Inilah falsafah yang harus kita pegang teguh dalam kehidupan. Mateki meninggalkan masalah. Mateki dalam keadaan bermasalah. Nasaba magai? De'gaga jaminanna idi mateki de'gaga dosata. Naiya tellae arewakeng ri Puang Allah Ta'ala, umma selleng malebbiku engka hadir, nasaba okko poleni amateangnge ri seseta, "Wala yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha," narekko narapini passuke'na umuru'na tassiddi tau, de'gaga tambana, de'gaga kuranna. Iya jam, iya menne, iya deti, pasti rewekki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga watatta, namo maga sogita, namo maga tanrena pangka'ta, tanrena paddissengetta, de'ga yaseng. Ya narapi passuke'na umurutta, iya jam, iya menne, iya deti, rewekki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ko rewe'ni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ipassaranni watakkalewe na nyawae. Makanya iyatu di rupa tauwe engka dua narekki Puang Allah Ta'ala mancaji assaleng ancajingetta. Watakkaleta pole ri tanae, nyawata nawinrui Puang Allah Ta'ala pole ri alena. Watakkaleta pole ri tanae ini adalah simbol ketergantungan kepada dunia. Nyawata pole ri Puang Allah Ta'ala ini adalah simbol ketergantungan kepada langit. Jadi engka lino, engka langi. Maka di dalam diri manusia ada dua kutub. Kehidupan ini berjalan, dia harus berjalan untuk sedikit demi sedikit meninggalkan titik tanah dan kemudian menuju kepada titik langit. Umma selleng malebbiku engka hadir. Iyana he tellae, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalam teori filsafat inilah yang disebut dengan gerak transendensial. Perjalanan dari alam materi menuju kepada alam non materi. Kan makkoro matu atuo-tuongetta. Yallippessangngi tanae, yallippessangngi watakkaleta, nekia nyawata yang akan melewati sekat-sekat kehidupan, pintu-pintu kehidupan berikutnya. Tergantung akko engka ri lalenna atuo-tuongetta, makanya dua pengaruhiki. Lino sibawa kekuatanna Puang Allah Ta'ala, dua pengaruhiki. Tori mallagai ko aleta. Akko engka tau maladde pappujinna ko lino, berarti matedde'i kekuatan tanae ko alena. Iyana tau masessae. Magai na masessa? Narapini wettu wettunna ripassarang ri sesena atuo-tuongenna, meloni passarang sibawa lino, dena melo massarang. Magai dena melo massarang, nanggai makkeda iye lino he, onrong maradde'na umma selleng malebbiku engka hadir. Maladde napuri ati lino. Engkani malaikat maut melo malai taro-tarona. Maladde mopi napikkiriki ero makkedae, aga nakasiro galukku makaloang. Maganiro bola batukku mattingka-tingka, otoku siaga. Bineku malolo mopi. Napikkiriki maneng mopi tu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja laloki naseng, aja laloki nengka mate, tasalaiwi atuo-tuongengnge. Rio engkata de tamancaji tau iya engkae mappesonangngi alena ri Puang Allah Ta'ala. To mappesonangngi alena ri Puang Allah Ta'ala, to missengngengngi kega melo lao. Kega pole, kega monro, kega melo lao. Okko risseng makkeda kega ki melo lao, iyana he tau mappesonangngi alena ri Puang Allah Ta'ala. Engka malaika maut melo malai, sedia. Nasaba magi nissemmi mettopa ta perjalanan makkedae, iya lino he onro cinampe'mi. Onrommi yonroi sappa buku temmawari, iya engkae pabokongi aleta ri laleng alaleng malampeta rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya di saat ruh ini, nasaba itu nyawae, Bapak Ibu, anu mapaccing tu nawinrusaki Puang Allah Ta'ala. Inna lillahi, anu mapaccing nawinrusaki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, aja lalo nengka taparewa itu nyawae ri Puang Allah Ta'ala, sangadinna mapaccing topi. Nasaba magai, uppanna iparewa iro nyawae ri Puang Allah Ta'ala na dena mapaccing, maka dalam perjalanan kembali kepada Allah, dia akan mengalami proses pembersihan. Ipaccingi jolo. Jaji, tuoki ri lebo'na iye linoe, akkalitutui iyaro apaccingenna ro denre nyawata. Okko dena mapaccing, napaccingiki Puang Allah Ta'ala. Pekko carana Puang Allah Ta'ala paccingi, iyanatu ko atuo-tuongetta. Okko nakennaki ujian, nakennaki paccoba, malasani wija-wijae, malasani keluargae, rogini dangkangengnge dan lain-lain sebagainya. Semua bentuk-bentuk ujian cobaan itu adalah merupakan bagian dari pencucian Allah terhadap ruhani kita. Dengan catatan, aga pabbisana, sabbara umma selleng malebbiku engkae hadir. Sabbaraki. Tappesona lempu aleta ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba pole tu asabbarakengnge nasabari naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi rupa tau nakenna tellu paccoba, nomoro siddi, ateddengengngi. Engka waramparanna teddeng. Biasa di ko engka waramparatta teddeng, tolo massanro. Engka waramparanna teddeng. Mapparewa lao ri Puang Allah Ta'ala. Sabbara. Natujui lasa. Sabbara. Koni tu lerita, Pak. Malasaki. Magamo. Dettoga naliwa dari kita. Wa mega tau. Okko leritai batena mangaji maga pas natuju paccoba tania apa liwa dari kita. Peddi isi mi lagi je. Liwa dari ki. Jadi, ya. Masalah malebbiku. Sabar. Akko engka tau natuju lasa nasabara, akko engka tau engka pole ri sesanna keluargana, sumpulolona, anakna, ambo'na, indo'na, rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala nasabara. Aga jaminanna Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta? Iyetu tauwe ipaddunu-dunui dosana, pada laona addunu-dununa daung aju-kaju marakko ri wettu serrangngi. Hanya itu pappepaccing je itu, akko natujuki paccoba, gilingi paressa aleta ipegai tobae. Pappepaccing. Tabe, Pak. Iye tu ko to mabbicara liwa toje watanna nasaba magai itu dipaccaramae maderri ero ibicarai naujiakki. Iyaro napancaji ujian Puang Allah Ta'ala ri seseta. Selama iye mabbicara ka tentang asabbarakeng. Aga naujiangnga Puang Allah Ta'ala. Limampulenni indo anakku, de najokka. Katellu yoperasi, gara-gara aga? Gara-gara apu kaca. Apu kaca cedde kasi, monro ku tujunna ajena. Mappacci-pacci massarri nalejja ero gagae, de nakaissa makkeda apu kaca. Mabolong meni lapong aji puttama rumah sakit, ternyata sudah. Pura sioperasi, dipotong jari tenga, to makkeda selesai ni persoalan, lokka ka kontrol, 5 hari itu dirawat di rumah sakit, losi ka kontrol keluar hari Selasa, hari Sabtu saya pergi ke rumah sakit. Mattongka, rewa ka pole rumah sakit, mettama bolae, cedde sibuang. Natudukeng ero aje peddina purae rioperasi, terjadi infeksi besar. Boro katempa ero ajewe lettu biti dioperasi silagi 21 hari. De nengka lawakka datuoi. Lai sesse ero bitie massella malebbiku engka hadir, mappammula kotona topangnge, monrinna uttue lettu yawa isesse. Ramalangngi, Pak, ta 2 jang le jamai paccingi ero aje. De gaga mulle monroi nasaba mage metau maneng. Lewalla ero li tama maneng iya limakku. Iya mi bassi bapa rawae. Terri, oh. Ena rompe makkeda ka maderri jettu idi, bicarai, naujiakki Puang Allah Ta'ala. Pammasena ro Puangnge, aga nasa dottoro'e, luar biasa. Magai, mamuare kasi malampe sungai, wa makkeda dottoro'e, depa engka pasikku nakenna ganreng, salama. Naganreng asenna ero kennai. Pura si operasi bitie, menre si ko topangnge boro. Okko lai paccingi ko bolae, Pak, wellauni massu e, massala malebbiku ki hadir. Pada saat menjalani Idul Fitri itu, wellau massu e, Pak, 20 na je siddi essona ke rumah sakit. Okko lai paccingi ero wettunna matasa ro nanae ko tujunna topangnge, ko lai perra ero tattellu kaca ko melo ipadi kaca ro nanae massu. Akhirnya apa, dioperasi lagi. Taniana ke rumah sakit operasi. Ko mani bolae, obbi manengi anggotaku mua, obbi. Enneng obat bius lai sontikengi. Apa lai wella iyaro tujunna topangnge ro, lai passu tana to nanana. Jadi, sabaraki, Bu, ko natujuki paccoba. Siagaga tomi tu maderri to ribandingkan, makkeda siagaga tomi ji idi, tujuki bandingkan tau ini. Sabaraki. Umassala malebbiku engka hadir, meloki rewa ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi gaga tu missengi, tolo muka maccarama maga de nengka lao curita, tapi makkokkoe matarru na curita. Okko rewaki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ternyata macarepa mupi nyawata. Tatajenni okkoki matu sakaratul maut, ipaccingiki massala malebbiku engka hadir. Nasaba maga melo je Puang Allah Ta'ala mitaki mapaccing nappa rewa. Ibissa-bissai siki okko sakaratul maut. Makanya okko ne tu engka toppe neddingi peddina sakaratul maut. Kanji tu kome mate tauwe, Bapak Ibu sekalian, amo magaccana aja tu tite lo lari ale-ale. Nasaba iya titella paringerrang tania idi makkatenni, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Amo maga kasi accana ko addeppe-deppe muki ko titalalengengi sikkiri ita. Iya. Ternyata rewaki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mateni. Engka mopa dosa ibawa. Ko silalekki buru matu tatajenni paccingi sikki. Okko lalekki buru ternyata engka mopa dosa lai bawa massala malebbiku kadir. Bangkit kita di padang mahsyar. Ai, tajenni, engkani neraka tajakki pella-pellaki jolo. Pada moji tu wajajue ko wajaju cedde caripana, tacciceng mi to lai kuce. Mpaccinni tapi okko mega carepana de, nappanna lai putara tuttu ko mesin cuci e. Makkuto idi rupa tau e. Jaji iyatu neraka, akkamasena Puang Allah Ta'ala aja takkeda paccallanna. Magi tatama ranaka nasaba melomi Puang Allah Ta'ala paccingiki supaya weddikki rewe pemeng ri ammemangetta. Rewekki pemeng ri sesena Puang Allah Ta'ala riko engkata mapaccing. Kanya masalah malebbiku engka hadir, tapi gitu bata. Tapi gitu bata. Inilah proses yang panjang yang akan kita lalui. Engka tau masalah malebbiku engka hadir ri esso ri monrina Puang Allah Ta'ala. Cabbillo bawammi mola jembatan Siratal Mustaqim. Magi nengka cabbillo, nasaba okko mopi lino, turi napaccingi memang alena. De nakkenna-kenna ri atinna pappenyamanna lino. Turi iya mettomi nuddani assiruntukengnge sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang yang dengan cinta kepada Allah seperti ini, luttu pada bibilla e. Engka tau lari, engka tau jokka, engka tau makkalolo, engka to tau nappai cicak jongka buanni, engka neraka yawa malumpa-lumpa apinna. Nasaba magai? Mega dosana masalah malebbiku engka hadir. Jadi idi mo nonroi. Masalah malebbiku engka hadir terakhir yang ke melo palettukekki makkeda pasanna tau riolota. Enneng paramata mattappana ri sesena watakkalena rupa tauwe. Nomoro siddi ri matanna, nomoro dua ri doccilinna, nomoro tellu ri inge'na, nomoro eppa ri daung timunna, nomoro lima ri wettanna, nomoro enneng ri katauwanna. Iyami naparamata narekko engka passiona. Uppanna paramata na de passiona, tania paramata asenna batu-batu. Naro nassabari, tasio iyaro paramatatta ro. Tasio i matatta aja nakaita-ita. Tasio i doccilitta aja nakacoling-coling. Tasio i ingetta aja nakarimmau-mau. Tasio i dottimutta aja nakapau-pau. Tasio i wettatta aja nasembarang anre. Tasio i katauwatta aja namalege-lege. Naiya passio ciccing kaminang makessingnge, iyanaritu ati mapaccingnge. Passio ciccing riseppu nasaba siri, naiya siri'e unga macenninnai teppe'e. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.